Alors je bon اليوم راني درت un plat ولا طبق ولا ماكله، درت ماكله اللي سيتها une fois déjà. Voilà نحطها في هاد ال moule هكاك. Donc هذا c'est de l'aubergine. Bon l'aubergine درتو شوية زيت، دخلتو للكوشه، شوية زيت ملح فلفل كحل، دخلتو للكوشه. البطاطا قليتها تمتم مليح مليحة. Enfin voilà. On va faire des étages où je prends la sauce tomate et la sauce béchamel. Bon, il est midi. Comme الجمعة ما نفطروش بكري. Normalement 8h, 8h30 jusqu'à 9h. De l'autre côté, quand on dit la sauce tomate, la sauce tomate ou la sauce béchamel. هاي la sauce béchamel درتها جات خفيفة. Voyez. Enfin ماشي خفيفة بزاف، le temps تبرد كلشي راه سخونة. Bon دوقو كلش، دوقو la sauce tomate، دوقو كلش. انا كاين غير les pommes de terre ما فيهمش الملح، كلش فيه، كلش فيه الملح. La sauce tomate et la et l'aubergine. دوكا نجو نستفو الماكلة تاعنا. نبداو ب l'aubergine. تشوفو je dispose comme ça. Vite ندير هادو صغار. الفتات هذا نغطيه كامل. نزيد avec une couche تاع la pomme de terre. La pomme de terre راهي شوية مزيته باش هذاك هو l'équilibre، باذنجان ناشف. نروحو تشوفو ال live. Alors ندير petite louche pour la sauce tomate. نجيب la sauce tomate. راكم تشوفوا. ربي يكون ما راحش ال live. وشنو هذا؟ Le live. J'ai reçu des messages. La sauce béchamel. Ok. دوك نعاود ندير les aubergines. نعاود ندير encore les pommes de terre. ندير les grands morceaux نخلي بيناتهم باش نعاود ندير واحد اخرين. ما يكفينيش هذا، كنا ما يكفينو يا حسرة. شوفوا la pomme de terre اللي لقيتها جاية مجوفة، كاين ال vide لداخل. صارت لكم déjà؟ ما jamais لقيتها هكا، c'est la première fois. J'étais étonnée. بطاطا مجوفة من الداخل. Voilà donc تعطيوه كاع هكايا. خذوا نزيدو نديرو la sauce tomate. Très bien, donc la sauce béchamel خلاصت. ندير هادي هكا. Voilà. On va refaire. ما درتش بزاف la sauce béchamel. C'est pas méchant. هادي c'est la dernière. La dernière couche. Voilà. Et celle-là aussi. Bon. زدت بهادو الكبار. Voilà. نكمل عليها ب la sauce tomate. نديرها في ال four. Bon كملنا كي الباذنجان بطاطا قعدت غير هادي. Voilà. Donc c'est bon, ندخلوه لل four. ال four déjà راني شعلتو. Voilà, ندخلوه في ال four. Just a minute. نطيب فيه باذنجان نسيت ما خرجتوش. أبا. Bon راني حطيته في ال deuxième. Voilà دوك نخلوه يطيب. C'est bon. Je souhaite bon appétit وجمعة مباركة la prochaine fois. دوكا كي يطيب لي كامل نحطوه في الاخر تشوفوه. OK donc ماشي دوكا à tout de suite le temps اللي نغسل الماعن et tout. Je règle tout ce qui est à régler et c'est bon. بما كان les nuages في السماء كنت تشوفوه ان شاء الله تصب شتيوه. ومن بعد كي تخرج لي كي يطيب راني نوريه لكم. خلوه 25 minutes خير، 25 minutes 30 minutes. بدا شويه الريح، بدا الريح. Ok, je vous laisse sur ce, je vous laisse. Et merci pour vos likes.